Siema, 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 Bartek z tej strony, witam. Szybka naprawa, odcinek kolejny. Był film o Saeco Incanto, który widzieliście pewnie, a jak nie to sobie zobaczcie. Wrzucę wam tutaj gdzieś link, bardzo zaniedbany, więc szybka naprawa to nie będzie dzisiaj naprawa. Jak zadbać, jakie jest maintenance, czyli jak regularnie dbać o ekspres, żeby nie doprowadzić go do takiego stanu, jak w wspomnianym filmie. Co należy robić i kiedy. I słuchajcie, najważniejsza rzecz, ja wiem, nikt w tym kraju nie czyta instrukcji, nie jestem lepszy, to chociaż mam zasadę, że czytam instrukcję do urządzenia, którego nie znam. Ja mam akurat, to jest Saeco Picobaristo, ja mam tutaj wyciąg z instrukcji do Philipsa Picobaristo, ale no, pewnie wiecie, że to jest to samo. I słuchajcie, strona 112, przynajmniej w języku, bo to wielojęzykowa jest. Spójrzcie sobie. Powiększcie sobie, spauzujcie sobie. Jest piękna rozpiska, co, kiedy robić. Jednostka zaparzająca co tydzień, wyjmij i wyczyść. I gwarantuję wam, że jak będziecie się do tego stosować, co jest na tych kartkach, nie będzie takiego syfu. To nie jest naprawdę, jeśli się to robi regularnie, dużo roboty. Jednostka co tydzień. Nasmaruj jednostkę zaparzającą w zależności od rodzaju użytkowania. Co miesiąc wyczyść przy użyciu tabletek do czyszczenia, ten ekspres tego nie ma. Jeśli nie ma, to zaraz będziemy o tym mówić. Dzbanek na mleko po każdym użyciu. Zgodnie ze wskazaniami urządzenia. Codziennie dokładnie wyczyść dzbanek na mleko. Słuchajcie, mleko się bardzo szybko psuje, zamienia się. Ja takie kluchy znajduję w tych ekspresach. No, zaraz zresztą zobaczycie, bo tak jak mówiłem, szybka naprawa. Dzisiaj o konserwacji na przykładzie Saeco Picobaristo, ale to samo będzie w Saeco Lyryka. W ekspresach bez dzbanka po prostu omijamy tematykę dzbanka. Wszystkie ekspresy Saeco czyści się podobnie. Zaczynamy. Dzbanek. Ja wam będę pokazywał, potem pójdę to wszystko wyczyścić i wrócę do was z wyczyszczonym. Ekspres na bok, dzbanek. Pewne rzeczy są może inaczej. Zacznijmy od tacki. On jest świeżo po naprawie, ten ekspres. Brudny. Nie jest w złym stanie, ale sami zobaczycie. Wyciągamy tackę. Wyłaź, cholero. On jest brudny, ja go jeszcze ubrudziłem rękami. Oczywiście wiadomo, będzie myty. No i słuchajcie, tu jest zabawa taka, wiadomo. Myjemy, psikujemy, ja używam, to żadna tajemnica, odtłuszczacz Meglio, to jest odtłuszczacz do kuchni, możecie go kupić w supermarketach. Nie używajcie żadnej agresywnej chemii, nie wrzucajcie pewnych rzeczy do zmywarki, macie to zaznaczone, ja wolę to myć ręcznie. Wiadomo, psik, psik, wysypujemy fusy, co mogę zrobić od razu. Pamiętajcie, fusy bardzo szybko pleśnieją. Spsikujemy, myjemy. Biała tacka, biały ekspres ładny, ale no to wiadomo, też myjemy. Jakby tacki wydaje mi się, że są oczywiste. Spójrzcie. Może ja tą wodę pójdę, wyleję, poczekajcie, bo zaraz tu narobię bałaganu, a chcę wam pokazać. Biała tacka. Czy to jest dobry pomysł? No, ja akurat wybrałem ten ekspres właśnie dlatego, że na białych elementach będzie widać, co należy czyścić. Sos to jest wszystko kawa, wiadomo. Tu ten pipek możecie, podginacie tak, żebyście widzieli. Zbliżmy się trochę i podwyższmy. Te ząbki podginacie do środka lekko. Tu trzeba bardzo ostrożnie, żeby nie połamać. Podginacie do środka. No, nienaturalna pozycja, poczekajcie. O, to wyjmujecie na tej samej zasadzie. Myjemy. Widzicie, jaki tu jest syfek? Dobra, na bok. Tacka jest dla wielu osób raczej oczywista. Co dalej? Dzbanek. Stój tu sobie, trochę niżej. Dzbanek. Słuchajcie, po pierwsze go wypinamy. No to jakby wiadomo, spsikujemy, czyścimy. Wiadome? Pokryweczka. To są wszystko rzeczy oczywiste, ale chciałem zrobić taki film, bo na YouTubie to jeszcze pół biedy, ale na TikToku tam się taka burza, że ja jestem od czyszczenia, że ja nie będę kupował ekspresu, bo to tyle roboty. To nie jest dużo roboty. Wężyk też można wyciągnąć, zapsikać w środku płynem, nawet do szyb, opłukać. Ta głowica się rozbiera. Ona ma tu takie do złapania. Nie, to są wpinki, źle wam mówię. Ją można złapać. Ja mam teraz mokre ręce, więc sobie czymś podważę. Nawet pensetką.
Bo tu i zobaczymy, ja tego nie rozbierałem jeszcze. Cała ta guma ze środka wychodzi. Nie kalecząc oczywiście tego, można to trochę podważyć. O, widzicie? Nawet wypadła. No i tutaj widać, że ktoś dba, bo jest, słuchajcie, czysto, no. Chodź tutaj, tylko żebym cię nie zrzucił, chłopie. No jest czysto i tak to ma wyglądać. Ja i tak to będę mył, no bo... Ale bardzo często tutaj w tym miejscu jest kluch taki mleczny. To wszystko do mycia. Czyli akcesoria, to wiadomo też do umycia. To wszystko jest proste, naprawdę nie zajmuje to wiele czasu. Końcówka gorącej wody też ją można psiknąć, opłukać. No i teraz clue. Oczywiście ja jestem nie z tej strony, co trzeba. Tu myjcie pod spodem wylewkę, przetrzyjcie, bo one tutaj, tego nie widać, jak się patrzy frontem na ekspres. No i ten ekspres jest zadbany, muszę powiedzieć. Pamiętajcie, on jest biały, więc tutaj wszystko widać. Wszystko po prostu jak na dłoni. Zaparzacz za chwilę. Woda się polała normalne. To jest bardzo ważne w Saeco. Ta tacka, która jest pod zaparzaczem, ta dziurka musi być drożna, widzicie? Tu jest delikatny syfek, nie ma tragedii. To też myjemy i pilnujemy, bo tu bardzo często, widzieliście zresztą we wspomnianym na początku filmie, jest bagienko. No i tutaj co? No słuchajcie, tu nie ma innej metody. Nie psikajcie tu do młynka do góry, chociaż to jest marna szansa. Spsikujemy to wszystko, ja już sobie teraz spsikam, żeby mi to miękło, bo i tak muszę ten ekspres umyć. No i tu wjeżdżamy, słuchajcie, tu nie ma wynalazków. Podstawowe narzędzia mojej pracy, szczoteczki wszelakie. Można użyć szczoteczki do zębów najtańszej, bo to chodzi o to, żeby dojść tu do pewnych elementów. Wrócimy do tego, chociaż od razu wam powiem. Trzymajmy hierarchię, trzymajmy kolejność. Zaparzacz. No i tu macie nawet rozpiskę, spójrzcie. Gdzie jest co robić. Ja do końca tej rozpiski to tutaj nie kumam. Tu jest nawet tabletka czyszcząca, ale ten ekspres nie ma takiej opcji. Ale generalnie macie nawet na zaparzaczu, nie wiem, widać pewnie rozpiskę, co jak robić. Róbcie to zgodnie z instrukcją, którą pokazałem na początku. Zaparzacz, jego można zanurzyć w wodzie. On w tym modelu oczywiście, w większości Saeco, jemu nic się nie stanie. Spójrzcie, no on jest brudny. Nie ma tutaj jakiejś wielkiej tragedii, ale brud jest. Ja go... Generalnie można rozebrać tą głowicę, ale to już nie mieści się w to się nie mieści w już takim serwisie po stronie użytkownika. Dla bardziej obytych, chcących to rozkręcać, jest tam gdzieś w poprzednich moich filmach, jak to zrobić. Ponieważ jeżeli ekspres nie ma czyszczenia tabletką, tak jak ten model, to sitko, które tu widzicie, może ja jakoś tu je bardziej pokażę, to sitko, które tu widzicie pod spodem, ono z tej strony jest srebrniutkie, ładniutkie, ale jak je się zdejmie, to od spodu potrafi być taki kit kawowy. No ale tutaj jest o pielęgnacji z poziomu użytkownika, więc słuchajcie, tu macie taką, to jest pozycja neutralna zaparzacza, jeszcze raz przepraszam was, że tak skaczę tym zoomem, ale tu jest taki ząbek, widzicie, na żółtym tym okręgu i tu jest strzałka, to jest pozycja neutralna do włożenia zaparzacza, to jest bardzo ważne, bo jak myjecie zaparzacz, możecie go sobie rozpiąć, czy niechcący, a nawet do mycia warto, czyli wciskacie tutaj ten języczek, o, i on, widzicie, zaczyna teraz sobie latać. I w ten sposób na przykład docieramy do takich miejsc, gdzie widzicie, tego syfu kawowego jest więcej. I to jest normalne, słuchajcie, to nie jest tak, że to jest zły ekspres, bo to nie w tych kategoriach teraz rozpatrujemy. Kawa jak się mieli, to kawa pyli. 90% czy 99% tej kawy mieli się tu, do komory zaparzacza i to jest prawidłowe, natomiast zawsze ten pył gdzieś się tu wewnątrz rozchodzi. No nie ma innej możliwości, no. Wiecie z moich filmów, że ona mi tu fruwa w powietrzu, wszystko zawsze mnie swędzi od tej kawy, bo ja mielę na otwartych ekspresach. No i co, słuchajcie, ja to zapsikuję tym odtłuszczaczem i tu też jest praca. Nie ma innej drogi. Wiadomo, jak sobie to zapsikam odtłuszczaczem, to mi to wszystko rozmięknie i się jedzie po kolei. Ale naprawdę on nie będzie tak wyglądał, jeśli będziecie to robić co tydzień. Wręcz jeśli wszystko w ekspresie jest sprawne, to wystarczy go porządnie opłukać. Można pod prysznicem, tylko oczywiście no, żadnej ostrej chemii, nie wkładać tu ostrych narzędzi. Tą szczoteczką też tu oczywiście z wyczuciem jeździć i to jest cała robota.
Po umyciu komory to jest cała robota, słuchajcie, jeśli chodzi o dbanie o ten zaparzacz. Ja go umyję, pokażę wam, gdzie go trzeba smarować, no ale to wrócimy do tego, jak to wszystko pomyję, więc wracam do was za sekundę z czystym ekspresem. Konkluzja, słuchajcie, jest jedna. Nie kupujcie sobie ekspresu z białymi tackami. Ja wiem, że on z zewnątrz pięknie wygląda, ale zaraz zobaczycie, ja tą tackę doprowadziłem do stanu. Macie porównanie, jak nie widzieliście, to sobie cofnijcie film. No nie wszystko się da domyć, to są odbarwienia, ale no myślę, że jakby jest różnica, nie? Tu już włożyłem ten cycek. To jest wskaźnik poziomu wody w tacce. No słuchajcie, niestety, nie wiem z jakiego powodu to jest białe. Mogłoby to być biały ekspres, ale to już są takie wrzery, tu gdzieniegdzie widzicie, których ja już nie mogę doczyścić szczotką, a nie chcę tego też robić. Nie wolno tego robić jakimś ostrym narzędziem, ostrą szczotą, bo pokaleczycie ten plastik i to jeszcze bardziej będzie łapało brud. Także, tak jak powiedziałem, biały ekspres jest ładny, ale czyszczenie jego już takie ładne nie jest, słuchajcie. I tak jak mówiłem po kolei, umyta pokrywka kawy, widać, przezroczysta. Dzbanek, to jest wszystko mokre, ja to wszystko powycieram, to sobie doschnie, wyczyszczony, złożony. Końcówka wody, umyta. Ważne, podkładka pod zaparzacz, umyta. Ekspres, no chyba sam się reklamuje czystością swoją. Są do tego środki, to nie są jakieś rzeczy, wynalazki. No i przede wszystkim to, do czego nawiązuję. Tu jeszcze coś jest takie, ja to jeszcze dopieszczę, ale spójrzcie. No, wiadomo, to wszystko białe, masakra, czyszczenie. Jak jest czarne, to nie widać tych przebarwień, więc dla tych, co mają jakby estetykę na wysokim, nie chcę tutaj nikogo obrazić, jakby wyczuleni są na estetykę, to biały ekspres odpada. To wam gwarantuję. No i najważniejsze, słuchajcie, zjedźmy trochę niżej, zaparzacz. I to też nie o to chodzi, słuchajcie, żebyście tutaj wymyli, bo co ważne, jak wrzucicie to do zmywarki, w ogóle nie wolno, tu jest nawet przekreślona zmywarka gdzieś chyba na tym akurat nie ma, ale nie powinno się mieć tego w zmywarce. To też nie chodzi o to, bo tu jak się przyjrzycie, jeszcze są ślady starszego smaru. To nie chodzi o to, żeby to wszystko wymyć tak na tip-top, umyć, żeby było czyste i generalnie, niech znajdę patyczek, jeśli używacie smaru Saeco, smaru spożywczego, to smarujemy tak. Ten czpień, tu, może ja to zbliżę tak na maksa, bo to są dosyć kluczowe rzeczy, bierzemy smar. Ja to smaruję inaczej, ale no wy we własnym zakresie używajcie smaru Saeco. Smarujecie ten czpień, smarujecie teraz tak. Tu są takie, mam nadzieję, że to widać, rynienki. Tutaj trochę, tylko to też z wyczuciem, nie napaćkać tutaj. Ja wam zresztą pokażę. Nałożę sobie trochę smaru. No, widzicie, mam tutaj całą, nawet mam go za dużo. O, i robimy tak. Tu jest rynienka u dołu. Ciężko to pokazać. Chyba będzie widać. Troszeczkę dosłownie. Przejechać tylko tym smarowidłem. Analogicznie z drugiej strony. Tu. Trochę tu. Ja jeszcze zalecam, tu są ruchome części, tutaj trochę pokiziać smarem. Nazwijmy to pokiziać. Ja jeszcze zawsze po wymianie uszczelki, ale to już jakby łączę pokazanie wam czyszczenia zaparzacza z serwisem. Ja jeszcze zawsze na to pierwsze uderzenie, jak jest nowa uszczelka, smaruję tą uszczelkę. Jeśli będziecie robić to co tydzień, to tak naprawdę będzie się sprowadzać w głównej mierze do opłukania. Można pod prysznicem wtedy jakimś większym ciśnieniem do opłukania tego zaparzacza. I cała filozofia, słuchajcie, cała filozofia czyszczenia cotygodniowego ekspresu. Tak jak mówiłem na początku, to jest tylko kawałek instrukcji, słuchajcie. Już oczywiście upierdzielonej przeze mnie, ale tam dalej w tej instrukcji jest, że jeśli na przykład używacie powyżej 10 kaw dziennie, to smarujcie zaparzacz co miesiąc. Jeśli tam do 5 kaw, no nie pamiętam. Nie jest to problem, model ekspresu macie zawsze tu. Przynajmniej jeśli chodzi o Saeco, ten akurat konkretny to jest SM5478. Po tym modelu, jak sobie wpiszecie na stronie producenta, macie instrukcję we wszystkich językach najbliższych nam, a po polsku na pewno, więc słuchajcie, ja kończę. Cotygodniowe czyszczenie. No tutaj oczywiście ja go czyściłem na tip-top, bo to jest ekspres po naprawie, ale wierzcie mi, to jest 10 minut tygodniowo.
I to nie ma ekspresów bezobsługowych, nie ma takich ekspresów. Jura, niewyciągany zaparzacz, ale to nie znaczy, że on jest bezobsługowy. Też trzeba umyć tu w środku po wyjęciu tacki. Także pamiętajcie, jak będziecie dbali, tak będziecie mieli. Ja was pozdrawiam. Bartek, mówił do was Bartek, kanał Coffee Doctor. Szybka naprawa, nie wiem czy była taka szybka. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć. Zerknijcie w komentarze, napiszcie co sądzicie. Tam macie też wszystkie nasze sociale, grupę na Facebooku, info o kawie. Pozdrawiam, smacznej kawki. Na razie, cześć.